Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg kuv yuav muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Xws li zaj ntawm no kuj muab rau lub npe hais tias vim ua txhaum dab toj ntxas thiaj li los cab. Yog li no tsoom niam tsoom txiv sawv daws, yog kuv thov caw nej ho los koom nrog kuv mloog zaj dab neeg ntawm no thiab seb ho yuav txaus ntshai thiab chim siab npaum li cas. Xws li zaj ntawm no nws tham tuaj hais tias peb lub niag neej ntau xyoo yav tag los nyob rau ntawm peb lub qub zog. Nim no peb kuj tsis nyob rau ntawm peb lub qub zog ntag lawm, peb tsiv los mus nyob rau lub zos tshiab lawm. Tiam sis lub niag neej yav ntuj puag thaum ub ntawd ces tsis hais tej pog koob yawg koob, tej niam tej txiv, tej me tub me nyuam. Yog hais tias tus twg ho tau tag sim neej tau tuag lawm no los lawv kuj ho cia li muab coj los faus ze ze tej nyuag tog vaj tog tsev lauj. Tej tug mas faus kiag rau ntawm yus ib phab niag phab ntsa kiag xwb, ho tej tug ces lawv kuj coj mus faus deb tsawv thiab. Yog li no peb lub qub zog no peb twb tsiv los mus nyob rau lub tshiab ntev ntev lawm, ces peb lub qub zog no twb yog ib lub qub zog qub qub lawm xwb. Lub sij hawm puag thaum ntawd yog xyoo 1994 na thaum ntawd na. Nyob rau ntawm peb lub zos tseem muaj ib tug tub hluas. Muab hais lawm tus tub hluas no kuj yog ib tug tub hluas loj siab, tiam sis yog ib tug neeg dwb dwb tag zog na. Nyiam nyiam tua nas tua noog, nyiam nyiam mus yos ua si. Txawm nyob nyob txawm muaj ib hnub tus tub hluas no thiab lawv ob peb leeg tseem mus ua si, yos tua noog ua si. Thaum ntawd tus tub hluas no muab hais tiag tiag lawm nyuam qhuav muaj hnub nyoog yog 14 xyoos xwb. Tus tub hluas no thiab pab no lawv tseem sib yaum mus ua si, mus tua noog ua si nqa cov niag roj hmab uas Nplog peb hu tias kas xus kas xus no na yom. Tseem nqa cov roj hmab no mus caum noog tua ua si. Mus mus los los lawv kuj mus txog rau nraum lub qub zog, peb lub qub zog qub qub nraud. Nraum peb lub qub zog nraud muab hais lawm peb tsiv los nyob rau lub zos tshiab los kuj tsis deb thiab, tsuas yog nyob sib sib ze xwb thiab. Ces peb txawm los nyob rau sab nraum no lawm los peb yeej rov qab mus ua teb nyob rau nraum peb lub qub zog nraud li qub. Ces neeg nyiam nyiam mus ua si na, mus ua si los yog mus tua noog rau qhov tias mus ua teb no ces pheej muaj tej nyuag noog los txais kab los muaj tej nyuam noog me me ntawd los ces thaum ntawd lub sij hawm thaum ntawd ces peb kuj sib yaum mus tua noog ua si. Thaum peb mus txog lawm, peb mus txog tej toj ntxas qub qub tag zog, tej niag toj ntxas no mas muab hais lawm ces nws yeej qub qub tiam sis yeej tshuav tej nyuag fwj los tshuav tej niag lauj kaub tais diav los yeej tseem nyob pawg lug ntawd li thiab. Tus tub hluas no muab hais tiag tiag dwb tshaj na, dwb tshaj peb tag nrho txhua leej txhua tus lawm. Yog li ntawd thaum peb mus txog rau cov ntxa peb mus sib hais peb mus txog ntawd ces nws txawm hais tias, tej nyuag fwj tej nyuag tais diav no pheej muab coj los tso rau tej no tsi no na yom. Ces peb tseem hais rau hais tias, kav liam na, txhob kov, txawm zoo li cas los txhob kov, es cia nws nyob nws li no xwb. Tiam sis mas nws tsis mloog hais, nws hais tias pheej muab coj los tso tej no tsi, ces nws txawm tsawv nkaus ib lub niag fwj na yom. Tsawv nkaus lub niag fwj tib txawv rau ntawm pob zeb, ces txawm hais tias, tej nyuag fwj no xwb pheej tso tseg tej no tsi no na yom, nws tseem hais li ntawd kiag na. Ces lub sij hawm ntawd kuj yog peb sawv daws thiab peb yeej nyob ntawd thiab no yom. Ces nrov tsoo kiag lub fwj keeb tag nrho rau ntawm lub pob zeb ces sawv daws yeej hnov kiag nrov qus hauv lub ntxa tuaj na yom thaum no na. Qhov no tsis yog hais tias muab coj los hais dag, nej yeej hnov tiag tiag na yom, yeej muaj tshwm sim tiag tiag na qhov no na. Thaum nrov kiag li ntawd ces peb sawv daws hnov nrov li ntawd ces thiaj ua rau peb sawv daws sib tw khiav kab ntawd ti nkaus pem nram kwj ha na. Lub sij hawm thaum tsoo lub fwj tag li ntawd lawm, ces peb sawv daws tseem cia li los tsev lawm xwb os. Tiam sis qhov ntshai ces peb yeej ntshai heev na, rau qhov peb khiav puag pem lub ntxa ntawd los mus taug lub kwj ha ntawd los pais mas peb sawv daws yeej ntshai kawg nkaus li na. Tiam sis tus dwb dwb tus tsoo lub fwj ntawd no mas nws tsis quav ntsej dab tsi li, rau qhov nws yog ib tug neeg dwb dwb tag zog ces nws tsis ntshai li os yom. Peb txawm los txog ntawm no ces peb yeej tseem sib tham hais tias, Ub, koj ua tsi ntawd, koj muab ua li no ces ib tsam txhaum rau hauv luag tej ne, thaum no koj yuav ua li cas? Nws hais tias, Tsis muaj dab tsi, tej no xwb, tsis ntshai li. Tsoo tas nws tseem muaj dab tsi heev los me, kuv tsis ntshai. Nws tseem tham li ntawd na yom. Ces peb sawv daws yeej, thaum ntawd mas peb muaj peb leeg os, peb leeg ces ntxiv rau nws thiab ces plaub leeg. Ces peb sawv daws tseem hais tias, Ub, yog li no mas peb ntshai na, peb ntshai, tiam sis mas yog koj hais tias tsis ntshai los yeej tsis ua cas. Ces lub sij hawm ntawd peb ua li ntawd tag ces peb sawv daws kuj los tsev, peb kuj los nyob ib yam li qub xwb, peb yeej tsis muaj dab tsi li na. Tiam sis tau muaj ib hlis kiag tom qab ces tus tub hluas dwb dwb uas tsoo lub fwj no na, peb ib pab no tus tsoo lub fwj ntawd tseem pib nkees lauj, pib nkees pib hnov mob plab mob duav lauj thaum no yom. Ces ua mus ua mus ces thaum no ces nws sab niag tes xis uas tuav lub niag fwj muab tsoo rau hauv na ces cia li tsis muaj zog li lawm, cia li tsis muaj zog zus tsis muaj zog zus li lawm. Ces peb sawv daws los peb yeej tsis xav hais tias ntshe yog tim qhov nws tsoo lub fwj ntawd thiab no. Peb yeej xav hais tias ntshe nws muaj mob li cas xwb. Thaum no mus saib txog qhov twg los lawv yeej hais tias yeej yog tim ib qho dab tsi lawm, rau qhov muab coj mus kho rau tom tej tsev kho mob los mus txog luag saib yeej tsis pom ib qho dab tsi li na. Yeej hnov mob hauv lub plab heev thiab sab tes ces tsis muaj zog lawm xwb, tiam sis lawv muab coj mus kuaj muab coj mus saib ces txawm tias tsis pom dab tsi li. Ces mus saib txog rau cov txiv neeb txawj txawj saib, lawv txawj txawj hu plig, lawv txawj saib, lawv saib los lawv tsuas tias yeej ua txhaum ib qho dab tsi lawm. Ces peb cov tub hluas peb pab no mus, cov mus txawb lub fwj ua ke ntawd mas peb ho tsis xav hais tias ntshe yuav yog tim qhov no thiab no. Ces tom qab no tus txij thaum uas tus tub hluas no nws mob nws sab tes thiab nws mob plab qhov no los mus ces dhau li ntawd ces tsaus ntuj zus ces nws yeej sawv daws thaum ntej ces no mob tsis tshua heev na. Ua mus ua tuaj ces mob heev zus heev zus heev zus li lauj, thaum no ces pw sawv tsis taus li na thaum no na yom. Ces sawv daws yeej tsis nco qab hais tias yog tim qhov peb mus txawb lub fwj ntawd li na na yom. Ces sawv daws pheej xav ntsoov hais tias tej zaum ntshe yog nws yeej muaj mob nws dab tsi xwb. Tiam sis tseem zoo li cas los mus saib txog qhov twg los luag tej pheej hais tias vim yog nws ua txhaum lawm, vim yog nws ua txhaum loj lawm, lawv tsis txaus siab lawv yuav los coj mus hais plaub no nws hais. Thaum ntawd tus tub hluas no nws cia li muaj ib tug dab tsi pheej los heev heev tag zog li na thaum no na. Tsaus ntuj zus xwb ces los khob lauj kaub tais diav, tsoo lauj kaub tais diav los nrov xiv xuav los kiag li xwb na. Lub sij hawm thaum no sawv daws yeej ntshai heev na hais tias yog vim li cas ua cas tus tub hluas no ho yuav mus txawv tag npaum no. Thaum no peb yeej ntshai heev na yom, peb yeej ntshai heev. Ces cov neeg uas mus zov tus tub hluas no na, ces tib pliag zoj xwb ces thaum nws hais lus tom ntej tom qab ces nws hais ub hais no tuaj mus ces nws hais ib chim zoj thaum twg mob heev tuaj ces nws tsuas hais tias thov lauj, thov lauj, thov Txawm kuv ua txhaum li ntawd los kuv thov nej lauj, thov nej txhob los ua li no rau kuv lauj. Hais ub hais no li no xwb, hais tej niag qhov txawv txawv li no xwb na yom. Ces nws tsuas, thaum twg xeev los ces nws yeej tsis paub dab tsi lawm, ho thaum twg hais tias mus tham los yog thaum twg nws mob kiag lawm ces nws hais ub hais no tuaj pais, nws hais tias vim kuv ua txhaum lawm, ua txhaum loj heev lawm ces lawv yuav los coj kom tau kuv pais xwb no na. Yog li no lawv thiaj mam nug ib qho zuj zus tuaj pais hais tias yog vim li cas, vim li cas es thiaj li pheej li cas los pheej los coj kom tau es ua li nws ho ua txhaum dab tsi. Ces sib tham qhov no tuaj pais na yom. Ces nug mus nug los nug mus nug los lauj thaum no, ces nws pheej hais tias li cas los lawv pheej yuav los coj kom tau nws mus xwb, vim hais tias nws ua txhaum lawv lawm. Ces mam sib nug ces peb mam thaum ntawd mas peb yeej loj tsawv lawm thiab ces peb yeej muaj 14 15 xyoos lawm ces mam sib nug mus sib nug los ces mam tias o, tej zaum ntshe yog tim qhov peb mus muab lawv lub fwj tsoo sab nraud no. Ces lawv mam hais tias yog li es nej ho mus tsoo thaum twg, nej tsoo li cas, sim ho hais los saib nej mus tsoo li cas. Ces raws li ib tug txiv plig nws tham mas vim hais tias vim li cas peb thiaj txawj hais qhov no tawm los no mas, tus txiv plig no nws tham hais li no na. Mus saib txog ntawm nws ces nws txawm hais tias vim yog mus muab lawv ib qho khoom tsoo mus ua txhaum lawv lawm. Saib tsis taus lawv mus ua txhaum lawv mus muab lawv qhov khoom tsoo ces zaum no lawv yuav los coj kom tau mus xwb. Yog coj tsis tau ces tsis hais li no na. Thaum no ces lawv mam nug hais tias yog vim li cas ua li ho mus tsoo qhov twg lawm. Ces thaum no ces tus tub no twb tsis txawj hais lus lawm na yom, hais twb tsis laib lus lawm. Ces peb sawv daws mam li hais tias o, yog li no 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 mas muaj ib zaug na ces peb mam piav raws li qhov xwm txheej pas tas kuv pib thim tham ntawd yom. Peb mus yos ua si ces mus txog ntawm lub ntxa ntawd ces tseem muaj ib co fwj ib co niag tais diav los fwj los qub qub nyob rau ntawd na yom. Ces ua cas es nws cia li tsawv nkaus lub niag fwj ces nws txawm hais tias peb muab tej no txawb soj no na yom. Ces peb sawv daws tias ua txhob txawb ne, txawb tsis tau no ces txawb na tsis ua cas na tej no xwb ne. No ces nws tsawv nkaus lub niag fwj cia li tsoo kiag rau ntawm pob zeb ces peb yeej hnov lub suab nrov qug hauv lub ntxa tuaj. Ces tej zaum ntshe peb ho ua txhaum qhov no xwb lauj. No ces lawv mam tso kiag cov txiv neeb ua neeb keeb keeb, ua neeb leej leej ntawd ua neeb raws na yom. Ces lub sij hawm thaum lawv ua neeb mus ces lawv mus raws ces twb raws tsis tau lawm lauj. Vim hais tias lawv twb los cab mus. Ces raws li tus txiv neeb hais ces lawv twb muab tus ntsuj tus plig khi, lawv twb muab hlua khi ko taw ib yam li tej nyuag npua uas yus muab khi, es yus yuav muab coj los ua neeb npaum los ko ib yam li niag npua uas nws pheej qus qus koj muab khi koj pub na yom, ces tes taw twb nqhis tag. Ces zoo li lawv twb yuav muab tua lawm xwb no na, lawv hais na. Ces ua li ntawd lauj, ces kho tsis tau li lawm lauj, ces cov txiv neeb no ua mus ua tuaj ces cov txiv neeb no kho kho los kho tsis tau li lawm lauj yom, vim hais tias ua txhaum loj dhau lawm. Ces tseem yog hais li cas los lawv yeej tsis tso tseg li no na, lawv yeej hais li ntawd xwb na yom, lawv hais tias ua txhaum lawv loj dhau, muab lawv tej khoom vaj khoom tsev tsoo saib tsis taus lawv ces lawv yuav coj mus hais no na. Yog li no lawv thiaj li tau muab tus tub hluas no coj pais. Tus tub hluas no thaum mob heev, thaum tsis nco qab kiag ntawd lawm na yom, ces nws tsuas hais tib lo lus rau sawv daws hais tias, txij no mus kuv ua yog tus ua txhaum li ntawd ces txij no mus kom txhaum tsuas yog kuv xwb. Es yog leej twg ho mus pom li ntawd no los txhob muab lawv tej khoom vaj khoom tsev los tej nyuag khoom ub khoom no tsoo li ntawd lawm. Vim yog nws mus ua txhaum li no lawv thiaj li yuav coj nws coj mus hais plaub rau saum ntuj. Ces thaum nws yuav tuag ces nws hais li ntawd na yom, nws hais tias lawv yuav coj nws mus hais plaub es kom txhob kho nws lawm, txawm kho los yeej kho tsis tau na. Ces txog thaum kawg tus tub no thiaj tau tas sim neej. Thaum nws tau tag sim neej lawm, peb sawv daws yeej ntshai ntshai tag zog thiab na yom, thaum ntawd peb twb loj loj lawm peb los yeej ntshai tag zog thiab. Tiam sis peb kuj xav hais tias thaum ntawd peb twb cheem nws lawm hais tias kom nws txhob ua li ntawd, nws cia li ua nws xwb, nws cia li muab tsoo xwb. Yog li no thiaj ua rau nws tau tag sim neej lawm. Mas tsoom niam tsoom txiv sawv daws yom, zaj dab neeg uas kuv tham los no kuj yog muaj tseeb heev. Peb sawv daws yeej nyob ib lub zos ua ke, peb sawv daws yeej tau mus ua li ntawd lawm. Peb mus tua noog xwb tiam sis mus txog ntawd ces nws thiaj li muab lub fwj ntawd tsoo li ntawd ces txhaum lawv ces txog thaum kawg ces lawv thiaj tau los coj nws pais li ntawd lawm. Tiam sis tseem zoo li ntawd los mus tsuas yog nws xwb, peb sawv daws tseem nyob li qub. Es zaj dab neeg uas kuv muab tham no ces yeej yog ib txoj hais tias muaj tseeb thiab tshwm sim muaj tseeb tiag tiag na yom. Es kuv thov hais rau peb ib tsoom mloog sawv daws los ib tsoom kwv tij sawv daws hais tias, yam twg luag hais tias muaj yus hais tias tsis ntseeg los txhob mus thuam. Luag tej hais tias muaj dab los koj hais tias tsis muaj no los txhob mus thuam. Yog li no koj mus pom txog luag vaj luag tsev txawm zoo li cas los, txawm txij qab txij de, txawm qhov twg phem qhov twg tsis zoo los nws yog luag li nws muaj tswv lawm. Peb sawv daws tseem mus pom li cas los kuv xav hais tias txij hnub no txoj no twb yog ib txoj coj los qhia rau peb sawv daws. Es kom sawv daws nco ntsoov hais tias tsis yog yus li ces txhob lam mus ua dog ua dig. Thaum txhaum lawm ces thaum no koj ho muab coj los hais ces koj twb hais tsis tau lawm. Es zaj dab neeg no kuv tsuas muab tham coj los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej tsoom niam tsoom txiv sawv daws yuav ua ib qho niag kev kawm los yog tsim txoj niag kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog no thiab. Vam thiab cia siab hais tias tej zaum peb yuav tau sib ntsib dua thiab yuav tau mloog dab neeg kuv piav dab neeg dua rau txoj tshiab tom ntej no thiab yom. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau txoj tshiab tom ntej no.